Ujaqqanik qiperuisartup eqqumiitsuliani ilusilersuleruttorpaa ujarassuilli qiperussallugit iluarinerusarpai ujaqqallu qalipaatai aamma apeqqutaasarneqarpai. Manngersuseq soorlu apeqqutaavoq tassa katangaasorsuusariaqanngilaq. Taava ajussooq. Kisianni Kalaallit Nunaata uanga qaarsuaq pitsaavoq. Qullerunneqalaartarpoq. Anigorneqarsinnaavoq. Una Sermersuup eqqartuussiviata silataaniittoq tusagassiuutitigut ilanngunneqallattaasartoq aamma Jens Kielsenip qiperugaraa. Aasianni 1999-imi najugaqartilluni qiperuisalerpoq, una qiperugaq Nuussuarmi timerlianiippoq. Qiperuisaleramili suliami 149-ssaat ullumi qiperusarfimmini ilusilersorpaa. Tassa aasakkut skuurarnata anertarluta ilaatigut sukittarpugut. Una arnaq sukissimavoq. Aana isigassaa uaniippoq. Nikorfavoq uani. Uani takusinnaavarsi. Ila, aana saamerleq. Taava nului aajuku. Taava sukkissimavoq. Taava sukkissimavoq isikkamigut. Taava imaaliortussaavoq. Ujaqqap ilusilersukkap ilisarineqarsinnaanissaa pingaartumik inuit assilillugit qiperuinermi unamminartuusoq Jens Kielsen oqaluttuarpoq. Soorlu timitik sangusulaarsussaagunik kisianni naammattumut ujarassaqanngippat, taava ingasalaarlugu, peqitittarlugit, ersisiniarlugu, taanna nikinneq. Qiperugassamilu 150-issaat qanoq qiperussanerlugu takorloorniarsaraa. Nassaarineqartoq. Sungortissinaassavara. Immaqa inuarpattoq, immaqa tillinniarsimasoq imaalluni ila tillitani uaniitissallugu. Imaassinnaavoq aamma franskisakkutoq musketeeri ila.